Аҭаратәи абжьаратә школ ахыбра аргылан 70 шықәса раԥхьа. Убри аахыс араҟа акапиталтә ремонт мҩаԥырымгацызт. Арҵаҩцәеи ақыҭа ауааԥсыреи рхатәы мчқәа рыла ҭыԥ-ҭыԥла ахыбра еиҭашьақәдыргылон. Иаҳхысыз аҵара шықәсазы ашкол арҵаҩратә еилазаара ирыӡбеит ироуа мызктәи ауалафахәы ахыбра аиҭашьақәыргылара иазыркырц. Иахәҭаз амаҭәахәқәагьы аархәахьан. Аусурақәа ирылагарц ргәы ишҭаз амца ацралан иблит Аракьыҽытәи абжьаратә школ. Уаҟа аҵара зҵоз аҵаҩцәа Аҭаратәи ашкол ахь ииаргар акәхеит. Ашкол аҭагылазаашьа гәарҭеит аерманцәа рхеилак аиҳабы Алик Минасиан, иара убасгьы Жәлар реизара адепутат Резо Занҭариеи Очамчыра араион анапхгареи. Дара арҵаҩцәа ақәдыргәыӷит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы анаҩс ашкол акапиталтә ремонт шхацыркхо ала. Уажәазы араҟа ирыԥсаххьеит аԥенџьырқәа, ашәқәа, ҿыц иҭадырҭәеит адашьма, аусурақәа ирҿуп ахыб аԥсахразы. Аерманцәа рхеилак аиҳабы Алик Арҷын-иԥа аԥенџьырқәа злаҟаз аниба, урҭ убриаҟара ишәарҭаны иааҳартӡомызт, ахәыҷқәа иаадыртыр ҳәа ҳшәон, нас абриаҟара шықәса аиҭашьақәыргылара зымбацыз. Убри дадгылеит аԥенџьырқәа зегьы. Иагьыҟаиҵеит, дааны идикылеит, сара схы иадысҵаз шәзыҟасҵеит ҳәа, даараӡа иҭабуп ҳәа зегьы иаҳҳәоит. Анаҩсан, Занҭариа Резо Платон-иԥа аҩнуҵҟатәи аусқәа зегьы-зегьы ихахьы игеит, ихатә харџьала. Ижәбазар акәхап, аҩнуҵҟатәи аусқәа, аҭыӡқәа ршьыхра, ашәқәа рыԥсахра, аҭуан арҽеира, адашьмақәа ирҿыцны иҟаиҵеит, амаҭәарқәа ирызку аклассқәа аевропатә школқәа рҟны ишыҟоу еиԥш, ибзианы абри санадгыла, ишԥаҟаирҵои ҳәа рҳәартә еиԥш, убыс иҟасҵоит ҳәа, абас ҳгәы ҟаиҵеит, иагьынаигӡеит. Актәи аихагылаҟны еиҳарак уа, нас усгьы ҳаԥсахлон адашьмақәа анԥхасҭахалак, убра аспортзалгьы ԥшьба акласс уадақәа, урҭ адашьма ҭабганы иҟан азыҳәан уа даара ацхыраара аҭаххеит. Абӷанҷ ааганы иҭаԥсатәхеит. Убарҭқәа зегь рганахьы Очамчыра араион ахадара даара иҳадгылеит. Очамчыра араион аргылара аиҳабы есымша илаԥш ҳхын, абарҭ атехника иаауаз, нас аԥенџьырқәа ҭыхны убарҭ ҭарыԥсартә еиԥш даара ацхыраара ҳзыҟарҵеит. Аԥсны аҵара аминистрри араион анапхгареи иара убасгьы иаҭаан игәарҭеит Аракьыҽытәи абжьаратә школ. Ишдыру еиԥш, ари ахыбра амца ацраланы иблит ҳазҭоу ашықәс хәажәкырамзазы. Ԥшьымз ирылагӡаны иуҳәар ауеит иалыршан ахыбра аиҭашьақәыргылара ҳәа. Араҟа аҵара зҵо 60-ҩык ашкол хәыҷқәа рзы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа. Ахыбра иазууп ҳаамҭа иақәшәо акапиталтә ремонт. Иазгәаҭоуп ашкол акәша-мыкәша ашьаҟақәа арсны афымца лашара анагара, иара убасгьы акаҭран ақәҵара. Иаарласны ашкол аартра ҳазыхиоуп. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп араион ахадара, аԥхьа инаргыланы адепутатцәа, уа ажәлар рхеидкылақәа ахантәаҩцәа, Резо Платон-иԥа Занҭариа, Минасиан Алик, убырҭ рыцхыраарала, рыбзоурала иахьа абас ҳамчқәа еилаҵаны, аҳәынҭқарра абиуџьет ацхыраара ала, ҳауаажәлар рыцхыраарала абас ҩ-школк аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, ахԥатәи акындыӷтәи ашкол ахыб ԥсахра ҳаҿуп. Уигьы абас раԥхьатәи шьаҿоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар иҟаҵатәу рацәоуп, иара ҳашколқәа рыҩнуҵҟагьы ижәбоит, Аҭаратәи ҳҳәозар, уа иҵегь иагу иаԥсоу ҳахәаԥшит, убригьы ҳаԥхьаҟа ҳалшоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Араион анапхгареи аҵара аминистри иара убасгьы иаҭааны ирбеит Кындыӷтәи абжьаратә школ аҟны ахыбра аԥсахразы аусурақәа шымҩаԥысуа. Алиас Корсаиа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.